o sal omo tomabu eba ke tomani sing tini o jaga ma kuthung lailang o kogno sing tini kisa sa wa sogui sing jotto tini welcome speech ni bising tifani kisa kog jora nargui sawana phari sing nai lainai sini tini ni sing saksak ni Hani Bwsarokni hano observe khaimani sal eba ke Hani Bwsarokni hano sing tini je o jaga Hani Bwsarokni o bahai bengka omno palai mani salo sing kisasa muito khai nei leke sing nukjago sing tipra Hani Bwsarokni tipra sa himba nai nei la hangke sing le tabok tipra sani tomungo tongui maya ngui tongo sini kebangma bosorongui eba ke 70 72 bosorongui sing tabok boi bai boini Hani borok bai sei jagai susun sasun khai jagai sing tabokbu sini hago sini sasan ngui maya ngui tongo abon bagoine fatarni borok phaiyi belai khe singno sesregui tongke sep sake sep khai borok o jagao singno kosto rogui tongkha sing Hani Bwsarokni moton ke sing ma tonglia abon bagoi sing tabok Hani Bwsarokni moton tongnai Hani Bwsarokni sing sini hana sason khainai obotai ke sing tinigo o jagao palai lei muito khai thangmani sal sini o jagao sing sal khainai bomotai ke khainai sini o jaga flag so theme tongo sija NRC must be implemented in Tripura as per Article 6 of Indian Constitution or sijak tongo Bharatni Sangvidhanni Article number 6 ni mote khayui ching o jaga phatani borok rokno NRC ni madhyame ching rogui rohonai boni pore ke sini borok rok kasini Tripura Hani Bwsarokni kasini o jaga tongnai abego sini busui busu sago aigego sini parampara kusung tong phainai rok sabaya nungbaya khayui tong thoksa thokhe phaimani himba tini o salno sing malaya tini belai ke tong kesep sa kesep ngui thangkha tumani homale illegal introduction ebake foreigner Bangladeshi sini o hawo phatarni borok o hawo turuk ha phamai bai jinio borok sungno susun sason khai thangma bai sing belai ke tong kesep sa kesep ngui thango abon bawoini tini ni o salo sing haine haite so observe khainai khanke haine hai singte so opili nai nai khanke tini sing o bo jaga thangui tong o kognos tini sing o jo to phainai rongno saksago self determination ebake saksono pot legui nai nei khai sini obab gurui jajangnai nungjangnai moi kuthung thai kuthung Hani Bwsarokni bahake sawi tong Hani Bwsarokni bahake nungui tong rangkhok puisa hoite sana nungna bebak thong jagao tini o Hani Bwsarokni palaimani salo sing obono te oisa upili nai sing bahake sawi tong sing bahake tong obo singyo sing te oisa haine hai upili naimani sal haine Hani Bwsarokni te oisa Hani Bwsarokni palaimani sal omono tini sing kuthunglaimani sing chini kuthumani kogni प्रश्न नि उत्तर के और जागा न संग मांग Hani Bwsarokni tini तमानी ओ Hani Bwsarokni सालहानि पालाय जों बो जागाव हिङै दं जों तिप्रा Hani Bwsarokni तिप्रा सा हमजागो हेमा जों तिप्रा सा के ताबक जों बो जागाव बियांग थाङै दं रावबो जों वासoi मानायनाय हानबो तिनि आं ओ जागाव कक अबनो सानै मुसुगु जों सिनि गोबांमा ओ जागाव 70 72 बोसोरगै sini borok rajniti thingmani porego sini borok ha kosok thangmani o kogno simuito khairona musugo sing tabok sini hano singno rongui narangma yanke sing Hani Bwsarokni singno sini hano mothang yanke tei sababu mothangnai aboni bagoino o hano mothangoni bagoino sing tini ni salno haine hai tei waisa sing Hani Bwsarokni sal honai sing o jagao palai layo muito khainai de aye sing busuk tong thoksa thoke tong sini obab gurui sini Hani Bwsarokni aigego hai sini busu parampara tongui tong thoksa thok rangkhok puisa bebak ali deke tong phaima hai sing o hao haine hai te waisa khlaioi tong thoi tong pinai obono tini haine hai observe khaimani sal omono tini je jotto phainai rono phai kaham ya parui ang o kogni rono kok kesar mani abo asung nang thang phaidi jotono haine te waisa hambai jobani sibai jotto phainai rono hasal sapa jotto primary secretary eba primary ni
Sengkrak adong juk surona hain haite waisa khaksuma hambaya yafarai ani welcome speech no ang orono pairokha TPF long live PK madam long live sini borok dofa daitino phiok jak sitheng.